Thank you for the food first. See, no be this food be the problem. Wetin carry me come here now be say the problem wey I get big pass me. E fit even big pass you if I tell you. Problem big pass me. Na true I dey tell you. Eat first of all now. No, even this food I go eat am, but wait make I tell you some because e plenty. You know say as everybody go clear their farm, burn am for village, everybody own burn, my own no burn. The same thing with that mango. You know that mango wey dey my compound now? Everybody mango germinate this season wey mango dey move market. Na only my own wey no germinate. The problem too much. E dey, na only that one e dey hear. Okay, watch now. I get 12 children. 12. Since 3 years now, none of them don go school because of school fees. The owner of the schools, they even dey ask me whether I go leave the school for me, make I use my hand dey come teach them because I no get money to pay, make him pay teachers wey dey teach am. The woman wey I buy credit, wey dey give us credit for garri, come go die yesterday. Na that one worse pass. Ask me how we go manage dey get garri. Okay, see, see. Wetin be your problem now? Na the mango, abi na the woman wey die? Na you kill the woman? Na now e don come. Now wey you don ask me my problem, make I tell you. You see, you know that policeman wey arrest me the other day for Okala? They dey arrest you well well. Which time? That one wey arrest me for Okala last 2 years. When they say thief am? Wey dem say I thief phone, wey I no thief, wey I come swear say if na me thief am, make I die. If no be me, make the man die. The man don go die yesterday. Na you kill the man? How I go use kill the man? Na me and am dey inside station. So wetin be the problem? Why you find me come? They don give you food, you say you no want. Why you find me come? See, okay, now make I tell you wetin carry me come here. Now, wey the woman wey I dey buy garri credit don die. Oh boy, wetin find you come now? I mean, you don tell me say the woman don die. How we wan manage dey get garri wey me and my children go dey chop, and I no get money to buy garri? So na wetin make you find me come? See, make I still tell you now. Make I just tell you wetin carry me come your house here. I know say you give me, but this thing sweet, but small pepper. I need small pepper. Make dem top am pepper. I no dey too chop the one wey pepper no dey. Na wetin make you come? No, oya wait, make I tell you finally wetin carry me come. I wan use one of my son borrow money as dem dey 11. Wait, wait. Wetin make you find me come? Na im be my question. You say you wan use your son. Na me wan use your son borrow. Na you wan use your son borrow me money? No na. See, see, if you know who go fit hold my son, if na bank go hold am, give me three five. Later I go go pay back. Na im make I dey tell you, you be my senior brother o, na im make you see me. See, wait, wait. You dey find who you go give your son as collateral? Yes. Take borrow money. Take borrow three five. Three five, I go return am in 2 years time. Na im make you come. Yes. You go return your son in 2 years time. 2 years. Which of your sons? The third one na. Dem dey inside the 11, even though dem need two, I'll give them. The one wey I hear say dey do pickpocket for Eleme Junction. He no dey thief o, na just say when he see wetin wan fall from your pocket, he take am. No be say. Okay, see, see, see. I no get who go use your son, who go give your son as collateral. Wetin make you find me come? Na im be the question. Why you find me? I don give you food, give you drink, you don drink, you dey eat the food. Wetin make I get appointment? Wetin make you find me come? Okay, since e don be like this, wey you say you no get. But big man like you suppose get who go borrow me money now. Oya leave am now. Since you no get, oya find me 1,000. Make I use go find where I go borrow money now because I really need this money. You want 1,000? 1,000 go carry me go where I go borrow money. Where you go take go where you go borrow? Now, now, now. You come. You come. Ah, wow. So people dey get money. Oh boy. Na 5,000 be this. Joe, but na 1,000 I tell you. You say you wan use am go find where you go borrow money. You no need to go find where you go borrow money. Use that one. Take go for yourself. So no use your son borrow money o. You don try. No use your son borrow money. But make I tell you one thing, you dey take risk o. Na so you trust me reach, you even keep your drink open, go bring the money. It is I trust you. I no trust you, my brother. Make I tell you. You know say I know your papa. Me and you na from the same place. I know your papa. I know say your papa kill David. Your papa kill David. Wetin be this other woman name wey your papa wan toast that? Wey dey toast, you no gree am. You knack am stroke. We know. Even my papa don tell me about your papa, your grandfather. Wetin he dey do? We know ourselves. It is I leave you here, go collect money to give you because I trust. I no trust you. Onye na-ejighị ego ejila agwụla nshi. Person wey no hold money, no dey do poison. And I thought, I thought, you wan come borrow 1,000 wey you go take go borrow money. Na him I go dey fear you say you know, make you no poison me. You no go fit poison me. You wey dey talk about poison, this food wey I give you. What if I poison am? Wetin make you think say I no poison am? Eh? Wey dey tell me about poison? You think say na only una sabi do poison? This one wey I don swallow. Ị na-ama ihe. Ị na-agwa m about poison wey your grandfather and your great grandfather dey take dey survive. Make I tell you. Me and you na from the same place. Ụmụnna. Anyị wụ ụmụnna. And I worry you. No worry, chop. Hey! Yes.